Quite su máquina y herramientas de la caja y retire cualquier envoltorio. Inserte la barra de soporte de manera vertical en el montaje. Cuando oiga un clic, significa que la base del suelo se ha ensamblado con éxito. La base del suelo puede sostener la aspiradora y 3 cepillos accesorios utilizados comúnmente. Antes del primer uso, cargue el aparato completamente. Cuando la luz indicadora de carga esté encendida, significa que el aparato se está cargando. Luego de 5 segundos de carga, la luz indicadora se apagará y el aparato entrará en modo de ahorro de energía. Cuando la pantalla indique 100%, el proceso de carga habrá finalizado. Inserte un extremo de la varilla de extensión en el cuerpo principal hasta que oiga un clic, y el otro extremo en el cepillo, alineándolo con los pines conductores. Presione el botón de encendido para activar la máquina. Por defecto, se inicia en modo automático. Presione el botón del interruptor para cambiar los modos de succión. El modo eco para la limpieza diaria, y el modo turbo para la suciedad rebelde. Cuando use el cepillo multisuperficie con iluminación, la luz celeste marca registrada en el frente se encenderá automáticamente. Acte del interruptor en el cepillo para superficies suaves como alfombras y tapetes de juego, o bien cuando aspire residuos grandes como granos de café y palomitas de maíz. Desactive el interruptor en el cepillo para superficies duras como pisos de baldosas y madera. Cuando utilice el cepillo de rodillo blando con iluminación, la luz en el cepillo se encenderá automáticamente. El cepillo es adecuado para pisos duros como mármol y baldosas. Acople el adaptador flexible al cuerpo principal, seguido por la varilla de extensión y el cabezal de cepillo. Este adaptador está diseñado para alcanzar y limpiar debajo de muebles bajos. Acople el mini cepillo motorizado directamente al cuerpo principal. Este cepillo es ideal para limpiar polvo y pelo de colchones, sofás y otros materiales. Conecte la herramienta de combinación directamente al cuerpo principal. El modo de hendiduras de la herramienta de combinación es adecuado para limpiar huecos en ventanas, puertas y otros lugares difíciles de alcanzar. Presione el botón en la herramienta de combinación para extender el cepillo. Adecuado para limpiar polvo de cielos rasos, cortinas y otras superficies. Conecte el cepillo de limpieza suave directamente al cuerpo principal. Adecuado para remover el polvo de escritorios y limpiar los residuos de suciedad en ventanas y puertas. Acople la manguera de extensión al cuerpo principal, seguida de la herramienta para eliminar el pelo suelto de mascotas. Este cepillo es ideal para eliminar el pelo suelto y absorber el pelo de mascotas con pelo medio y largo. Conecte la manguera de extensión al cuerpo principal y el cepillo de limpieza blando giratorio. Adecuado para limpiar superficies delicadas como vidrio, pantallas y teclados. Para el recipiente de polvo, cuando el polvo alcance la marca Max, presione el botón de liberación del recipiente de polvo para abrir la cubierta inferior y vacíelo. Presione el botón de liberación del recipiente de polvo para retirarlo de la aspiradora. Retire el filtro EPA primero. Luego gire el sistema ciclónico para levantarlo y quitar el prefiltro integrado. El recipiente de polvo, el sistema ciclónico, el prefiltro y el filtro EPA pueden lavarse. Luego de la limpieza, deje secar al aire por al menos 24 horas antes de volver a utilizarlos. Vuelva a colocarlos en el orden que los desmontó. Para el cepillo de rodillo blando con iluminación, presione el botón de liberación del cepillo para retirarlo de la ranura. Separe el rodillo de la cubierta lateral. El cuerpo del cepillo de rodillo blando es lavable. Cuando lo seque,
Coloque el cuerpo del cepillo de manera vertical y debe estar bien seco antes de volver a usarlo. La ventana transparente y otras áreas pueden limpiarse con un paño seco. Gire el botón de liberación de la ruedita del cepillo de piso y retírela para limpiar el pelo enredado en ella. Luego de la limpieza, vuelva a colocarla en el orden que la desmontó. Para el cepillo multisuperficie, gire el cerrojo en sentido antihorario y retire el cuerpo del cepillo multisuperficie. El cuerpo del cepillo de rodillo puede ser lavado y debe estar completamente secado al aire antes de volver a usarlo después del enjuague. La ventana transparente de un cepillo multisuperficie y otras áreas pueden ser limpiadas con un paño seco. Luego de la limpieza, vuelva a colocarlo en el orden que lo desmontó. Para el mini cepillo motorizado, gire el seguro en sentido antihorario hasta que se detenga. Luego retire el rodillo del cepillo giratorio. El cuerpo del cepillo puede ser lavado y, luego del enjuague, debe estar completamente secado al aire antes de volver a usarlo. La ventana transparente y otras áreas del mini cepillo motorizado pueden limpiarse con un paño seco. Luego de la limpieza, vuelva a colocarlo en el orden que lo desmontó. Para desensamblar la batería, mantenga presionado el botón de remoción de las baterías y deslice hacia atrás para retirarlas. Luego siga los pasos para instalar nuevas baterías. Retire la bandeja de goteo. Presione el botón de liberación del tanque para retirarlo. Levante el tapón del tanque de agua, llénelo con agua limpia y coloque firmemente de nuevo el tapón en el tanque. Vuelva a instalar el tanque de agua. Si hay un espacio, presione ambos lados del tanque hasta que encaje en su lugar. Conecte el rodillo húmedo motorizado con la varilla de extensión y la unidad principal. Encienda la aspiradora, y el trapeado comenzará de manera automática. No es necesario cambiar de modo. Es apto para trapear pisos duros, madera, mármol y baldosas. Ideal para limpiar derrames, grasa y manchas rebeldes. Retire el rodillo húmedo motorizado después de su uso. Presione el botón de liberación del tanque para retirarlo. Jale del botón de liberación del cepillo hacia abajo y retire el cepillo. Levante el mango de la cubierta del tanque de agua sucia para retirarla. Vierta los desechos sólidos y las aguas residuales. Vacíe el tanque si no se utilizará por un largo tiempo. Enjuague el tanque de agua sucia y la cubierta con agua limpia. Si el cepillo está sucio, enjuáguelo bien con agua limpia. Después de la limpieza, déjelo secar al aire por al menos 24 horas para asegurar un secado completo. Limpie regularmente las ranuras y la cubierta transparente con un paño seco o toalla de papel. Una vez que esté completamente seco, vuelva a ensamblar en orden inverso. Cuando instale la cubierta del tanque, asegúrese que ambas esquinas superiores estén completamente asentadas.